Lingua pro cantar como le aves, pro volar al plus belle paisatges. Lingua pro amar, dicentenos parolas musicales, pro danzar vadente per le vita. Le pectore es un grande campo de papaveres. Volante il ha in le cielo corde salte, musica in le vento. Lingua pro giocar in mansardas como pueros, con vétule jóculos e parve contos de meravillas. Innamorate on va per omne vías, cuando el silencio esplende l'aere del poesia. On parla innamorate con parolas nove, vétule, parolas de 1000 annos e de hodie, sacrate hereditace del generaciones. Allora canta, parla, danzante per le stratas, in domo o per caminos, ama, parlante, iste voces de misterio e de infinito. Allora vola e viaggia e segue all'aves con tu anima, vade sur playas e desertos, sur antique citates della dignitate, vola per le 5 continentes, sur océanos e mares, con tu tesauro de parolas. Parla con le mundo, parla con te. Pro esser felice existe iste lingua amate, pro che nunquam tu sia solitari. In ritmo innamorate, ora adeo con silenziose musica.